วัสดีค่ะสายรับหญิงคาริสารายงานตัวในหญิงร้อนพิฆาตทีวีสเปเชียลวันนี้คาริสาจะพาทุกคนนะคะเข้าไปสู่โลกของสายลับที่น้อยคนค่ะที่จะได้ย่างกลายเข้าไปเพราะทั้งอันตรายลึกลับและยังมีชีวิตเป็นเดิมพันก่อนที่เราจะไปติดตามภารกิจในวันนี้นะคะคาริสาอยากจะแนะนำสุดยอดสายลับหญิงคนหนึ่งให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะเขาก็คือโดมินิก้าอิโกโรวาค่ะผู้ที่มีเส้นทางชีวิตในการเป็นสายลับที่ไม่ธรรมดาจากหญิงสาวนักบัลเล่ต์ที่มีอาการบาดเจ็บทางร่างกายสู่สายลับผู้ใช้เล่ห์เหลี่ยมมันยาเพื่อเค้นความลับจากเป้าหมายไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตามหากคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปติดตามพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะMorning, Mama. What is it? I have to go away for a while. I was told to take a man to a hotel. They said he was an enemy of the state. Take off your dress. And in exchange, my mother would get the doctor she needed. Instead, they cut his throat. There could be no witnesses. So they gave me a choice. Die or become a sparrow. From this day forward, you will become sparrows. Weapons in a global struggle for power. You'll be trained in psychological manipulation. You must learn to push yourself beyond all limitation. Take off your clothes. When we are finished with you, the person you were will no longer exist. Every human being is a puzzle of need. You must become the missing piece, and they will tell you anything. You have a gift. You know how to survive. This is what you were meant to do. There is a traitor in the government. His last known contact is an American. Get close to him. I thought I saw you in the pool yesterday. Are we going to become friends? Is that what you want? She's a sparrow. You only matter because of what you can do for them. Work with me and make these men pay. You are better at this than any of us. Your only problem is you have a soul. We can't trust a word that comes out of her mouth. There's something else we're not seeing. If she's compromised, she will be eliminated. What have you done? You belong to them. They'll never let you go. I'll find a way.ตัวช่วยที่จะให้สายลับของเรานะคะมีเสน่ห์มากขึ้นก็คือเครื่องแต่งกายค่ะผู้ออกแบบชุดให้สายลับโดมินิก้าก็คือทริสซัมเมอร์วิลคนที่เคยออกแบบเครื่องแต่งกายให้เวสต์เวิลด์มาแล้วเราก็รู้แบ็คกราวด์ของเขามานิดนึงแล้วใช่ไหมคะแต่ช่วงหน้าเราจะกลับมารู้จักแบ็คกราวด์ของเขาให้มากขึ้นตอนนี้พักโฆษณาสักครู่นะคะแล้วกลับมาปฏิบัติภารกิจกันต่อ
อต้อนรับกลับเข้าสู่หญิงร้อนพิฆาตทีวีสเปเชียลทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าโดมินิก้าอิโกราวาเนี่ยเขาเป็นใครแล้วก็มาจากไหนคาริสาเนี่ยได้ไปสืบอย่างลับๆนะคะทำให้รู้ว่า CIA ที่ชื่อว่าเจสันแมทธิวค่ะคือผู้ให้กำเนิดทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตโลดแล่นอยู่ในนิยายปี 2013 กับนิยายที่ชื่อว่า Red Sparrow ค่ะ และเรื่องราวของโดมินิก้าอิโกโรวานะคะก็ได้ติดอันดับ Best Seller ค่ะเลยทำให้ค่ายดังอย่าง 20th Century Fox นะคะไม่รอช้าค่ะรีบซื้อลิขสิทธิ์นะคะหนังสือเรื่อง Red Sparrow เข้ามาสร้างเป็นภาพยนตร์ค่ะแต่ว่าได้มีการเปลี่ยนฉากหลังนิดหน่อยนะคะจากรัสเซียกลายเป็นบูดาเปสต์ประเทศฮังการีในปี 1970 ค่ะแต่ว่าถ้าใครอยากติดตามเบื้องลึกเบื้องหลังให้มากกว่านี้นะคะคาริสาแนะนำให้ไปติดตามกันต่อได้ในทีวีสเปเชียลค่ะ Name. Dominika Egorova. Are you an officer of the Russian intelligence service? Yes. Are you willing to work for the American government? Yes. And you intend to give us genuine information? Are we the hunters or are we the prey? Dominika's a fascinating character. Who's in the shadow? Fiercely intelligent. There's no surrender. I'll be able to take care of us now. There's no You don't have to do this. She's forced into a program against her will and trained in espionage. the hunter Dominica, do this for your mother. prey. You are either the best I've trained, or you are very dangerous. She turns the tables. Her mind is fascinating. She's 10 steps ahead of everybody who's trying to use her. It's this moment where she gains power. You belong to them. They will never let you go. I'll find a way. Red Sparrow is about a young woman, Dominika Egorova, who's a prima ballerina at the Bolshoi. And she's forced into a program for the SVR against her will, and trained to use her body, and ends up prevailing by using her mind. I play Nate Nash, who is a CIA operative who's a kind of a nice guy, but with sort of good ethics, who finds himself sort of falling for Jennifer's character. He's sort of fallen from grace early in his career from Russia and gets a second chance to come back because he is keeping or controlling or working with a very high-level Russian operative, and he's the only person that operative Marble will speak to, and so he's sort of cast aside, but he's given a second shot because he's valuable in that regard, and so he gets to make contact with Jennifer's character, who's sort of sent out into the field to get him and extract the name of his operative. It's well written. It's layered. It's trippy. It's dark, and it has some resonance to the actual reality that we live in. So you have a really well written story and a bunch of amazingly talented people, and then they ask you to be part of that, and I'm like, yeah, let's go. From this day forward, you will become sparrows, weapons in a global struggle for power. Every human being is a puzzle of need. You must learn to intuit what is missing, become the missing piece, and they will give you anything. Take off your clothes.
Your body belongs to the state. Since your birth, the state nourished it. Now the state asks something in return. You must learn to sacrifice for a higher purpose. To push yourself beyond all limitation and forget the sentimental morality with which you were raised. I mean, it's incredibly violent and incredibly dangerous, particularly in her world, and a little bit in the world of the Americans within the film, and where those two worlds intersect is quite dangerous. And yet, it's not an unrealistic depiction that says that they're all a bunch of, you know, Nikitas and Jason Bournes running around shooting guns at each other constantly. There's something really inherently psychologically dangerous about the whole story and the whole world. She's a force of nature, you know. Jennifer is a force. She's always present. Like, she's always there in the moment. I love that. She's alive, receptive, sensitive, you know. But I'm saying things that the entire world is saying, but it's true. Why not confirm it over and over again? She's a force of nature. And obviously she's talented, and she's. But I love the fact that she's so present every moment. That's an enormous quality. I love that. There was a lot of physical preparation that went into this. For the ballet scenes, I obviously did a lot of training with ballet, 3 months every day, 4 hours, just really, really intense training, which even though I'm never going to get to the point where I'm going to be able to dance like a ballerina at the Bolshoi, it taught me, you know, posture. It can change your body in other ways, and discipline. Morning, Mama. What is it? I have to go away for a while. It's something your uncle has arranged. I'll be able to take care of us now. You don't have to do this. It's too late for that now. Oh no. What have you done? I'm sorry. I warned you about him. You hold something back. Don't give him all of you. That is how you survive. Yes, Mama.ในส่วนของการดัดแปลงเรื่องราวนิยายสู่บทภาพยนตร์นะคะเป็นหน้าที่ของจัสติน เฮตี้นะคะผู้เขียนบทที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงใน BAFTA Film Award หรือว่าออสการ์ประเทศอังกฤษมาแล้วค่ะแต่ว่าเรื่องราวความร้อนแรงของโดมินิก้านี่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็ไปติดตามกันต่อได้ในหญิงร้อนพิฆาตทีวีสเปเชียลค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของหญิงร้อยพิฆาตทีวีสเปเชียลนอกจากเจ้าของบทประพันธ์ผู้ให้กำเนิดสายลับหญิงที่ใครสารแนะนำไปตอนแรกนะคะยังมีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญค่ะที่ทำให้สายลับคนนี้ได้ปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นก็คือฟรานซิส ลอเรนซ์ค่ะเขาก็คือผู้กำกับของภาพยนตร์เรื่องนี้นี่เองโดยเขาได้ฝากผลงานการกำกับไว้ใน The Hunger Game ภาค 2 และภาค 3 พอถึงเรื่อง Red Sparrow เขาก็ได้ทาบทามให้เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งค่ะ
และช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงสุดท้ายของทีวีสเปเชียลแล้วนะคะ เรามีอะไรให้ผู้ชมอีกมากเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ When I was in Moscow, I heard about a program. Young officers trained to seduce and manipulate. Call them sparrows. Red Sparrow is about a young woman who's forced into a program against her will. Who will become sparrows, trained in psychological manipulation, weapons in a global struggle for power. It was written by Jason Matthews, who spent most of his life as a CIA agent. It's a mosaic of my personal experiences in the CIA, and it's got some very authentic Cold War techniques. In the beginning, it seems like she's checkmated into going to this school, this Sparrow school, and has no choice. And we watch her take everything she learns and take all the information that's given to her and turn that game around. And just when you think she's been checkmated, you know, perhaps she's going to do the same to all of those men in her life that have treated her so badly. So in many ways, there's a real kind of empowerment story in there, and there's kind of a relish. I think there's going to be a real enjoyment at watching her take down all those people around her. Dominica and Nate have a really interesting relationship because they've both been assigned to one another to get information, and in this process, they're both manipulating each other, and they fall for each other. Dominica Gorba. You know my name? You told me. You stole my ID from the pool. That would be illegal. Were you just looking for me? I'd know where to find you if I was. Listen, I'm curious. Did you want me to know that you were following me, or are you just real clumsy? You Americans always think the rest of us are so interested in you, don't you? So what made you want to become a translator? My mother is unwell. If I work for the government, the state helps me take care of her. My uncle helped me get the job. Your uncle is a very powerful man. In my country, if you don't matter to the men in power, you do not matter. Hey, I'd like to see you again. Why are we going to become friends? Is that what you want? I don't have any. There's a Russian restaurant right by the opera. Have dinner with me there. Tomorrow a date. Okay. this to be a much more grounded, real kind of story in terms of the world of espionage. Spy school was a real place in the 60s. The person you were will no longer exist. The point is to break down these girls, teaching them to be spies.
There are always rumors. I'm sure there are sparrows out there in the world. The truth is that the craft of espionage in the Soviet Union was thrilling and punctuated by periods of sheer terror on the street.เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการติดตามภารกิจของคาริสากับทีวีสเปเชียลวันนี้คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ชอบภาพยนตร์แนวระทึกขวัญหรืออยากไปสัมผัสกับโลกของสายลับสุดอันตรายนะคะห้ามพลาดเลยนะคะกับการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์นะคะ1 มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์กับ Red Sparrow นะคะวันนี้ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะอย่างโรงแรม DoubleTree by Hilton สุขุมวิทกรุงเทพค่ะแล้ววันนี้คาริสาขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ